Giyói de episodor mazé Ruáingga ar Mog koum miliyóre Arkanor azadilla ham nogoródde óile Bormá koumor gulamittún neeli nofaríbou de yíanor babote Ruáingga ar Mog koumor síyasí lidaror dormiyanot hotá hoówa giyél. Episod ibár mazé lagatar tarikóre tulí dóra zaibou. 19 tarík Julai 1947-or mazé Bormár boro boro lidar ókkol ekkán eskulot boóiyoré Bormár mustakbololla kanun banadde woktót Gulung U Sau namor fosad fóiloinna geidor fáradari gorédde musólmanor fua U Ko Htwere guli gorí cóhid gorí felail. Yar baade eskulot góliyoré ogona guli gorá cúru goijjíl. E asembit hámla ibát Bormá decór boro boro lidar ókkolor añcthuwá rukún duniyaittú soli giyélgói. Cóñço cóñço zati ókkolóre ektiyari hókumot goríbolla Jenerel Aung Sane wada diyél de yíanoré inkar goríbolla Bormá koumor fitna fosón kessú bagi lidar ókkolé hámla íba gorá báiye hoói mozbutir sáñte hoówa za. Asembit hámla goróiya Gulung U Saure e hámla loi taalluk rakóiya lidar ókkolor bítoror hefazotor mazé thík goijjé accíl de fóuj ókkolé guli gorí mari félail. Ziyánor zoriya e hámla ibár plan goróiya asól goddaroré tuwai faa noza, ziyán ítarar agor banaiya plan accíl. E hámla ibát mara giyél de Bormár añctho zon lidar úun óilde Jenerel Aung San, U Abdur Razzak, Dido U Ba Sho, Se Soin Twe, Tekemia, Min Ba Khain, U Win Maung, U Ba Win, ítarar hefazotor mazé accíl de Solja Ko Htwe cámil accíl. E hotá kabile zikir de Bormá azadi loonot musólmanor dhoóñr ekkán kurbanir híssa accíl. Rohingya fuaindor enkelab óite cúru gorí honó síyasí part yáto enkelabor mazé Ruáingga musólman ókkol fissá no accíl. M A Rocid siríf Rengun kolecot accíl de foróinna fuaindor ettehádor lidar accíl de no, bólke fura Bormár foróinna fuain ókkolor ettehádor lidar accíl. Musólmanor hodún kurbani accíl de yíanor mesal yattú baré dhoóñr ki óit fare? Fura Bormálla kanun banadde woktót endilla uggúa ahám mojlisot Abdur Razzak ar Soljar Ko Htwe cámil accíl, zará duniyaittún cáhadotor faní fiyóre bidai loi giyói. Ar háñtzon accíl de íin óilde cóñço cóñço zati ókkolor lidar ókkolódda Bormá koumor Aung Sanor biccác goittó de endilla manúic accíl. U Ko Htwe zibá musólmanor fua accíl, ibáre Jenerel Aung Sane bicí biccác goittó. Ótolla hár woktór mazé íbar bodigard hísafe U Ko Htwere rakító, zibá U Abdur Razzakor cúddor báina accíl. Hoddúr wafadar accíl yíanor mesal óilde nizor zimmadari adai gorédde thaimot Jenerel Aung San só añctho zon lidaror hefazot goittó zai nizor zanoré kurbani di duniyaittún cáhadot loi bidai loi giyélgói. Aijjar dinor mazé NLD partir mocuwara doinnar foóila lidar U Ko Ni, zibáre Abdul Goni hoiyóre sina za. Íba Jenerel Aung Sanor zerfua Aung San Suu Kyire síyasí dhoilla bodhoilla muamala ókkolor mazé nizor tez zeheni kuwot loiyóre modot gorí giyél, zibáre Rengumor felinor maçor mazé guli gorí cóhid gorí felail. Zuge zuge musólman ókkole Bormár decólla bóli becá-becí kurbani ókkol dil ar diyat asé. E hotá hoówa za de Aung San ar íbar síyasí muamalar mazé sáñt doinna añctho zon lidaroré maranor baade Bormár azadi ar Bormár torokkiré aró bicí fissá félai dil, ziyán fura Bormár bácinda ókkolólla bóli perecanir ar bodnosibir zoriya. Woktó yíanor mazé endilla eklas wala ar kabil lidar foon bicí muckil accíl. Ítararé maranor zoriya aij foijjonto górgo larái ókkol Bormár bútore soli aiyér, ziyánor notija añára 80 bosór óite loi dekí aiyér. Duniyair rekódor mazé Bormáre becá-becí kuduróti hána ókkol neele de zaga hoói sintú. Eén zagar mazé aijja laráir zoriya manúic ókkol búkke mara za forer. Becícca zati ókkol ze decór mazé nizor buniyadi insáni hókottú foijjonto marum. E hotá inkar gorá no za de, Bormá yíanor mazé azadir baade óite loi zug zug dóri bar bar Bormár terrorist ocánti fosón militarir hátor mazé Bormá óite loi oinno oinno gura zati ókkolódda zimmi ói asé. Zeétte saitó militari ókkole foóiror masór dhikka dóri loi zai maittó, dóittó ar thiañ sára ham gorát dito, ziyánoré añára kuli hoi sintam. Bout manúic uácca tákonor zoriya kuli zade thaimot mara za. Ziyánor mesal hás gorí Ruáingaré loi diya za. Bicí hoctho loi e hotá huá za de, gura gura zati ókkolor maa bóin foijjonto zalem militrir hátottún honótte basi nofaré. Militrir e kanun iínor zoriya dec muúmikká torokki ónor zagat 100 bosór fisé zat asé. Uoror tabkar kessú militri jenerel baade nisor tabkar cóñço cóñço jenerel edda cúndor zindigi gorí honótte nofaré. Nizor hókottún mahárum aam militri ókkole nizor betonor ze thiyagún faitó, íin loi cóñço cóñço zoruriyat ókkol edda fura gorí nofaittó. Añár rosom, añár miras.